Jirpo atum don atum, kadokave aphan kardom. Lasi puthot neli labangso video abang pini abangke pu nangkejui aphansi vang. Nanglitum neli video along thekpon longbompo. Alangli pusitame short video semar bomlo, Inghi Bida. Pusitame alangli short video itum semar bom a video nangtum thekpon longbomlo. Lapen non abangke alanglitum Jengkha pen dak Tumpreng Park along nangkejui aphansi vanglo, family pen lapen osomar pen nangkejui aphansi vanglo. Lapen masapso nangtum labangso vlogs along ke nangtum langpon bomtha, lapuson si nangtum thekpon longbompo. Ladak nangtum aphan nangpaklangponpo kadokave atum aphan dei ha. Lasi family pen vanglo alanglitum abangke. Lapen jo, nangtum langdun jo. Pu jo. Pu. Jo. Lake jo. Pu jo. Kasen tadi. Puta jo, chingni jo, lata le jo. Puga tipi lo jo. Jo, jo, jo. Jo. Pule langta, pule langta, isi besi thekpon nangpo jo. Kachinglit ke ne tipi na ta chinglitdun hoi bon. Amek atum abangke. Ako inut actress kevang nang dolang. Alangli pen pusitame short video semar bom titi. Alangli nangle dappo ladak. Alangli phone nangcall lo, nangkelelo pu kevang loklo, lasi alangliphan thekpon nangpo ladak abangke. Nangtum labangso video abang nang-i bomtha dei ha, kadokave atum ta. Lasi jo. Arni ta dopik, arni ta khor hoilo jo. Oh. Lasi nangkejui abang do puta. Theklonglo tema. Wah. Arun de det ha. Klang de det ya. Oh, lake dungkokpo. Ula bang bang arsim dung nang ma. Arsim aja lah sama. Iya, ta. Video record pu ponjir. Ade lo, lake pini long.